That's it. Thank you very, very much for inviting me today to this ceremony. I'm very, very happy to be here and very, very pleased about the MOU. It's really, really important institutional connection between Canada and Myanmar, and I can't think of a better pairing between your institution and one of the strongest universities in Canada, University of British Columbia. So I've already been introduced to you, but I would say again, good afternoon, distinguished guests. Yangon University Economic Director, His Excellency Dr. Tin Nguyen, University of British Columbia Professor Kai Oswald, and our IDRC colleagues. And I'd also like to give a special welcome to Dr. Amtunthrat, who's joined us today. Dr. Thad and I have been very much involved in other issues. He has very heavy responsibilities. He's a very busy gentleman, and it's such a pleasure to have him here with us here today. Thank you to Yangon University of Economics for inviting me to the signing of the Memorandum of Understanding. As I already alluded, the signing marks the first ever MOU to be signed between a Myanmar university and a Canadian university. And I hope it is the first of many. Yeah. Some of you may know the present MOU is the result of Canadian-funded efforts through the International Centre for Development Research, IDRC, as we like to affectionately call the organization, to provide support and mentoring for Yangon University of Economics to develop a solid, policy-sensitive education. Policy analysis means the need for solid, rigorous, and diverse university training. And your institution is striving to strengthen this program to meet this criteria. And Canada is pleased to be able to provide its support. The partnership with UBC has offered a new role model for policy-oriented education. The MOU, I understand, that's been developed provides for varied activities, including an annual IDRC-supported summer program, and 2 YUE students who will attend the winter session of UBC's Master's Program in Public Policy and Global Affairs. Fortunately, they will be in Vancouver and not in Ottawa at that time, because in January I think you could expect up to minus 40 degrees, but that won't happen to you in Vancouver. Good choice, everybody. UBC, I understand, will also offer potential workshops in areas like policy writing and publishing, as well as supporting the design of a new graduate program on public policy at YUE, which would really be very exciting. The partnership will also allow the 2 universities to explore other areas of cooperation and student exchange, including ways to support new Canada-ASEAN scholarship programs, what we call the SEED program, and we at the MSU would very much like to see that take off in Myanmar. I'd like to take this opportunity to point out that education is one of the Trade Commissioner Service of Canada's sectoral areas of focus. I just say a few words about that because you are a University of Economics, and I think you're going to appreciate what I have to say about that. So while education is not currently a priority sector for the trade program in Myanmar, we have other priority sectors at the moment. I'm struck by the increase in the level of interest in this market over just the past few months. So although the global economic conditions and the economy perhaps may not indicate that there should be such interest, in fact there is. So I'm struck by that. Canadian universities are globally recognized leaders in education through teaching, research, and partnerships. And Canada offers some of the best educational institutions in the world, which is why it's a destination of choice for international students. Canada is among the world's top 10 countries for attracting international students. And just some figures,
there are more than 350,000 international students and 350,000 international students studying in Canada. And that's expected to grow. And the fastest growing countries of origin are from Asia and Southeast Asia. International students contributed $11.4 billion to the Canadian economy and $9.3 billion to GDP as of 2014. Think about that. By way of comparison, this is greater than Canada's exports of wheat, softwood lumber, or financial services. So, education is not only essential, of course, to all their economies in terms of brain power and intellectual capacity, but also as a business. And it's equal to exports of automotive parts, which is a huge industry in Canada. So this is very, very striking. Canadian universities and colleges, UBC among them, recognize the potential of international education market and are embracing not just increased numbers of international students, but partnerships between the institutions themselves. And Canadian universities have global links with more than 5,000 active international collaboration agreements with counterparts all over the world. And now here. And this is why I'm so pleased with this MOU between these two very venerable institutions. So in closing, I'd like to thank IDRC for supporting the relationship between the University of Economics and the University of Minnesota in order for it to grow and to extend to many beneficiaries. I want to commend the two universities for your perseverance in further formalizing this relationship and to wish you all the very best in your endeavors together. Thank you. Thank you very much, Your Excellency, for your welcoming. Secondly, according to the agenda 2, may I invite Honorable Rector of 1E, Dr. welcome to us. Firstly, I think I would like to thank all of the persons responsible for this event, and also put their great effort this MOU into reality. So that's why I would like to thank all of the persons with this event in reality. So very good afternoon to all. Responsible for the ground, soon to be partner organization, one organization, and also look for those who is witness in this event, and also my goal in our work. We are professor, or that they put their effort to make this event. So, first of all, I would like to just introduce our university. So, our university is the one and the biggest one of the university, of the three universities teaching only business and economic-related subject in Myanmar. There's no other apart from the cooperative university. So, only three universities right now under the Ministry of Education. So we have right now 8,100 students, and among them 5,000 is graduate student and 3,100 is postgraduate student, postgraduate. Maybe we have a plans to extend our enrollment system, and maybe in next 2 years. So that's why we expect that another 4,000 students will be enrolled in the next 2 years. So it will be 1,000 students, 12,000 to 15,000 students in 23 years. So we have a plan, and also we have expand our capacity to
issue and next 3 years, within these 3 years. So and now I also I don't know exactly how the MOU because I will transfer from university, American University Economics to Yale last week, months. And also, this is not the first MOU signed by the University and my university. It's not only the first one. It's also the first one for me to sign MOU system. Yeah, the first MOU signed this MOU. I would like I have to take part as part of it. So that's why I also want to say everybody thanks a lot because this is my past and the MOU ceremony. Even I don't know exactly very deeply about the degree of the MOU because I don't have any such kind of experiences in signing MOU, frankly speaking. So everything is arranged by the program director, Dr. Tutu. He's the most responsible for this MOU and also he's responsible for the Master of Development Study, also head of Department of the Applied Economics. And also another one is our program director. She also has worked very heavily into this MOU. She is also responsible for the academic affair for all these universities. So I would like to thank all of my partners. So I think this is the first for the long term maybe continuous process. And also we would like to publish this kind of collaboration between the university and our university. So and then from now I think we can go through the normal journey for the years never ending trip. And so I also expect from this level we can get a mutual benefit. Yeah, mutual benefit also we need such kind of system from abroad because our education system and our university system, education level, I think everybody understands about it. So we need to upgrade our education level and also quality of our education. So that's why we need some assistance from the abroad. So I really give thanks to all of those who is coming together to make such kind of system of our university. Thank you for everyone. Thanks. Thank you very much for that invitation. Let me also extend a welcome to the Ambassador, to the Director. It's lovely to meet you for the first time. It's wonderful to be back here at YUE with colleagues that I've now worked together with for the last 2 years. I thank you for all of your efforts in bringing this day about. It's fantastic to have IDRC here to share in this experience, and last but certainly not least, I also want to recognize it's wonderful to have Professor Tet with us. He is in many ways the ultimate origin of this partnership. When I first came to Yangon, the introduction to YUE was through him, so it's appropriate that he's here as well. Thank you for the introduction to Yangon University of Economics. I'll do the same very briefly for UBC. UBC is, of course, a large university in Vancouver, as we heard, which makes it somewhat more mild in climate than much of the rest of Canada, as the visiting students last year appreciated, despite getting snowfall once or twice, and I know the 2 visiting students this year will appreciate. It's also a unique university in many respects because being on the Pacific coast, it is
very naturally in its orientation, not just to the rest of Canada to the east, but also across the Pacific to Asia. And as a university that has a very global perspective as a function of looking both towards North America, of course, towards Europe, and also to Asia, it's appropriate that it has built over the last several years the School of Public Policy and Global Affairs, of which I am a member. That new school is comprised of the Institute of Asian Research, which Professor Tent is an honorary professor. The Institute of Asian Research was designed quite a number of decades ago now, well before my arrival at UBC, to be a hub for better understanding and promoting the relationship between Canada and Asia. It's done much towards that end. What we recognized very clearly a number of years ago is the need to focus specifically on policy and politics in that relationship. When we made the decision to form a School of Public Policy and a Masters of Public Policy and Global Affairs, we thought very hard about the challenges that policymakers around the world, and particularly in Asia, face, and recognized that the models that existed around North America were in some ways inadequate. We recognized the importance of things like sustainability as economic development, as population growth puts challenges on the environment. It's important to think very hard about how policy decisions affect the environment and how sustainable they are, not just for the next year or 2 years, but for the next generation or 2 generations. We also thought very hard about the changing world of politics globally. We all know that China has grown in importance and will continue to grow in importance. And in many respects, the orientation that Vancouver and UBC has towards Asia puts us in a good position to try to bridge growing powers and growing economic influence across the Pacific with Canada's traditional orientation towards the United States and towards Europe. And then lastly, we recognized in constructing the new policy program that there is a very real need to think about evidence in the policy-making process. Evidence-based to incorporate the perspectives of a wide range of stakeholders and formulate policy in a way that is inclusive. One of the key parts, in my perspective, for evidence-based policy making is learning broadly, mutual learning. This is one of the areas where this partnership between UBC and Melbourne University of Economics has been really wonderful. I thank you for suggesting that we are helping in the development of Melbourne University of Economics, and I hope that some of our efforts have helped the students here. But I also want to recognize that this is very much a mutual learning process, and that the partnership isn't the one way from UBC to IUE, but that we benefit substantially as well from the expertise that you and your students have. I want to highlight a couple of those points. The simplest maybe is the fact that my experience here and the experience of other faculty members, of course, has been very enriching. I've learned an immense amount, not just about Myanmar, but about politics and development through being here. We've brought a number of PhD students to assist in the summer programs from UBC, and they have benefited immensely from the experiences here. And I can share that a number of them are writing dissertations now that include Myanmar, and they work very closely with some of the students here at Yangon University of Economics. Those kind of partnerships would have been very difficult without this institutional connection. But then it's also the case that the visiting students that we welcome to UBC are hugely beneficial for our students at UBC. Many of the students are Canadian and have a very global outlook, are
international students, of course, have a very global outlook as well. But in many instances, that outlook extends to the countries that Canada has long existing relationships with. To Europe, to the United States, maybe to Japan or to China, much less so to Southeast Asia. I think having the perspective of a country like Myanmar in our classrooms brings a very rich and new dimension to understand, to thinking about policy issues and political issues that we would otherwise not have. So I want to close as well by again, thanking everybody who's present here, but also emphasizing that this is a wonderful recognition of all of the efforts that many around the table here have put in over the last years. And it is a really important piece to the foundation that we've built between UBC and YUE that will allow us to continue this process of mutual learning over the next, let's just say hopefully decade or the next several decades. So thank you again, and I look forward to continuing to work together. Thank you very much, Professor Kai. The next agenda is a brief talk regarding the role of IDRC in collaboration between two universities. So, may I invite Mr. Edgar Rodriguez, Senior Program Officer from IDRC, to give a brief talk. Thank you very much for the opportunity to come to what I consider now almost one of my second homes, the Yangon University of Economics. The relationship that IDRC has with the people and the institutions we work with, it goes sometimes beyond the professional activities that we have together. We really see the motivation that people have had in learning. It seems to be quite universal. This is something that IDRC as an institution has been nurturing in many countries around the world for almost 50 years. So coming to Myanmar for the first time in 2014 and finding some already recognizable friends, such as Professor Chocho, who I remember meeting many years back in SK as a grantee of IDRC for a specific activity with the United Nations in Bangkok, show us already that Yangon University of Economics was high up in the list of people who, for example, the United Nations would invite to participate in their activities. So once we were able to come to Myanmar, we continued that contact. I've had the pleasure of talking, and again, thank you very much, Your Excellency, Tim Wynn, for welcoming again. Your predecessor, Kim Naing-woo, also welcomed me very, very warmly the first time that I walked into this building 4 years ago. And it has been a continuous learning, trying to find out what is that, where you are at, what are the activities that you needed the most, the interest that you have. It has been a long process, I know, but we are getting there. In 2017, we had the pleasure of working with our colleagues from Global Affairs Canada. And here I thank you very much, the ambassador and your predecessors and you, the colleagues now at the embassy and the previous ones. They have all been very supportive of IDRC. We would not have been able to do this without their support. They help us to visualize an initiative that would support the use of evidence in policy making, which is, we all recognize, I'm preaching to the converted here, we recognize that it's very, very important in all the different countries of the world, and in Myanmar in particular. So this use of evidence can only be done if the system of knowledge is in place. And in the case of Myanmar, you have many challenges. The places where IDRC works, they all have many challenges. The developing world in general has many challenges of producing that evidence.
and also of using that evidence, applying that evidence. It's a very long-term effort. So we sympathize a lot with that, and the initiative was a recognition in Canada that this would be something that Myanmar would need. We came up with, together with Global Affairs Canada, with this initiative of Knowledge for Democracy Myanmar. One way of supporting your democratic transition is to support this knowledge system. And it's in that belief that the initiative started, was signed in January 2017. And since then, we've moved relatively at a fast pace. I may remind you, some of you have been part of this initiative and they recognize some of the pillars that we have in place. One of them is to build the capacity and in knowledge institutions such as yours. You are one of those first pillars in Yangon University of Economics. We have a fantastic group of advisors such as Saya and Dundet, who I want to recognize as one of our advisors in this initiative, who has been guiding us with advice about the entire system and helping us navigate it as well. The first pillar has been to support institutions through training of graduate students, of faculty members who are at the same time teaching others. And we started, of course, with the Yangon University of Economics. I want to mention more the collaboration with UBC, which we greatly appreciate. Professor Oswald has been extremely generous with his time even before the start of the initiative. We have other universities, so I'm very happy to hear the ambassador mentioning that it's a priority or was an area of interest to the embassy to support all academic institutions. They're not present today, they're not part of this particular agreement, but I want to tell you that IDRC, as part of the pillar on building capacity, we also work with universities such as the University of McGill, the University of Montreal, much older than Vancouver. We work with the University of Toronto. We work with McMaster University in Hamilton. There's also a piece of this puzzle of Canadian universities that are providing their support in mentoring talent in Myanmar and in working in joint ventures with Myanmar. So that's part of our main pillar of capacity building within the initiative that is going to really support what I think is going to be a very long-term effort of getting this evidence into the policymaking realm. Second pillar that I want to bring to your attention, and this is as part of what IDRC is doing through this initiative, is to support other pieces of the puzzle of this knowledge system. Some of you will have a copy of our recent newsletter, and I will be drawing attention to that. If you don't have it, please get a copy when you leave. The first cover of this newsletter talks about a capacity building that we're doing with parliamentarians in Chad State. That's another aspect of building this use of knowledge in policy making, getting to talk to your parliamentarians who need to know this research. So we worked only in Chad State, again with support of Global Affairs Canada. We did a visit to the Kukla yesterday in Chad State, and that is a very promising collaboration. And the ambassador has been part of a number of efforts that they have done and that they continue to do to improve the use of research. In the same newsletter, you'll find out that we work with 3 institutions that are not universities, but they are the employers of many of your graduates. We have the Center for Economic and Social Development, CESD, a few blocks from here. Many of the graduates from these universities work with them, and in fact, they have proven to be the greatest glue between the different institutions. We have had activities together. They specialize, CSD specializes on economic matters, and they write a lot on the minimum wage, which is one of the topics we mentioned here. We also work with ALARM. ALARM is an environmental policy think tank. They are very active in this area,
environmental issues. So we find that that's also very important to function. And the third think tank that we support is CDES, is a Center for Development and Ethnic Studies. And they are central to the peace process in the country. And they are really striving for improving the way in which they use the evidence, they use facts to illustrate the difficulties, the challenges, and the possible solutions for the peace process. So the think tanks is another aspect that I wanted to highlight, that is part of this movement, of this initiative of supporting evidence. It's universities on one hand, but also think tanks as very key generators of knowledge, and the ones that can actually make things happen. In closing, I think that you have a valuable institution. You know that already. It goes beyond what you sometimes think or imagine, because we interact with your students, with your products. And that gives you a much greater outreach than you can ever think. We're very happy in our own team at IDRC to count with Patrick Lee. He's also a post-YUE, his alma mater. And also we work with Nan. They both are very appreciative of the institution and help us keep this link. So you can see that in many other institutions within Myanmar, you'll find a lot of your graduates, and that's a great asset to have. We look to the future, to greater achievements that will be coming up in the near futures. With Saya, you have a number of plans in here of things that you want to do. We hope to be walking with you part of that path, and to look forward to a bright future with the help of all of you. So thank you so much again for your support, and again, thanks for welcoming us to live here. May I just add to what Edgar has said, just to recognize that at our embassy, we have 5 of your students working in our embassy. And I just want to recognize 2 of them at the table, Kyo and Winmar, who are very important parts of the machine at the embassy. So thank you very much. Now, agenda 5 is signing of MOU. Therefore, I would like to invite Honorable Rector Dr. Deng from Yangon University of Economics and Professor Kai from University of British Columbia to sign MOU. After signing by the representatives of both universities, I would like to invite Her Excellency Karen MacArthur and Mr. Edward Rodriguez to sign as witnesses of MOU. Thanks. Thank you very much. That was good.
See you very much. Yeah. Just a little traditional. Thank you. Thank you. I want to give the presents and thank you very much. And then, may I invite Professor Cho to receive the gift? Thank you so much. Yes. May I invite you to receive the gift? Thank you so much. Now, let me move on to the agenda, which is closing announcements. milestone တစ်ခုကိုကျွန်တော်တို့လုပ်နိုင်ခဲ့တယ်။အဲဒါပါလဲဆိုတော့ academy နဲ့ပတ်သက်တဲ့ collaboration ကိုဒီနေ့ MOU sign လုပ်ပါတယ်။အဲတော့စတာကတော့ဒီနေ့မှ MOU ထိုးနိုင်တယ်ဆိုတာကတော့ဒါကျွန်တော်တို့ရဲ့ဟိုပေါ့နော် legal process အရာရှိလို့တင်ရတာတွေပဲကြားတာပါ။ဒါပေမဲ့ဒီ collaboration process ကတော့ it started from 2007ပေါ့နော်။အဲဒါစနေပါပြီ။အဲတော့အဲ့ဒီမှာကျွန်တော်တို့ program လုပ်မှုရှိတယ်ပေါ့နော်။အဲဒါပါလဲဆိုတော့ student exchange program and not to put a faculty exchange, but not to put a research position. And a lot of them, you know, apply for my MBA machine, and Yadama, Nayoga, 2018, 17 about after Nayoga, Udama, semester. And around the Lame 2018-19 academic year, the student year was my views in Lame. And Lame, July, August, summer program. Summer program solution, the UBC professor of IDRC. I might be in the end of the student interactive discussion. I might address a our segments are there, but research will segments are value talk about much more about tomorrow questions is today I'm going to take a lady in the winner, really look at it. The MOU signing ceremony they would have looked at it now. I did it Babio and Alice, tomorrow, Jamia collaborate partner university to put it at UBC. And tomorrow was sponsored for free support being the IDRC to be an e-platform. And I never information was sharing at the evening class they got the IDRC partner go Patrick Dani Chinese. I love to lay out the对啊，那有啦，ကျွန်တော် Patrick ပါကျွန်တော်လည်းဒီထဲမှာကျွန်တော် MBA တက်တယ် MBA ကျွန်တော် feedback မှာကျွန်တော်တက်ခဲ့ပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်ကအခုဒီနေ့ကျွန်တော်လုပ်မဲ့ activity လေးရှိပါတယ်အဲ့ဒီ activity ကဘာလဲဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့ e-learning ဆိုတဲ့အကြောင်းကျွန်တော်ဒီမှာရှိတဲ့ကျောင်းသားတွေကျွန်တော်မိတ်ဆက်ပေးခြင်းတယ်အဲဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ဒီမှာကျွန်တော်တို့ master ရေးတဲ့ thesis ရေးတဲ့အချိန်ကျရင်ကျွန်တော် online ကောင်းကောင်းသုံးပြီးတော့မှ research တွေတေချာရေးနိုင်လို့တက်ဆိုပြီးတော့မှကျွန်တော်ဟိုအကြောင်းဒီမှာအကြောင်းစတက်ကြတဲ့ကျွန်တော်စိတ်ကူးရင်ခဲ့တာရှိတယ်
ဆိုတော့အခုဒီဟာကိုကျွန်တော်ဒီကျောင်းကိုယူလာခဲ့တာဖြစ်တယ်အခုကျွန်တော်တို့ကကျွန်တော် academician မဟုတ်ပါဘူးကျွန်တော် professional တရားပါဆိုတော့ကျွန်တော်အဖွဲ့ရှိတယ် NGO မှာလုပ်နေတဲ့အဖွဲ့ရှိတယ်အဖွဲ့5အဖွဲ့တာရှိတယ်5ဖွဲ့လုပ်နေတဲ့ဟာအလုပ်တစ်ခုနဲ့တစ်ခုလည်းမတူကြပါဘူးဆိုတော့ဒီမှာရှိတဲ့ညီကိုတွေလည်းကျွန်တော်ထင်ပါတယ်ကိုလုပ်မဲ့ research တွေကိုလုပ်မဲ့ thesis တွေတခု paper ပဲဖြစ်ဖြစ်ပါတော့အဲ့ဒါအထောက်အကူပြုလိမ့်မယ်လို့ကျွန်တော်ကတော့ညွှန်လင်းလို့ဒီ e-learning ကိုကျွန်တော်ဒီအကြောင်းကိုယူလာခဲ့ရခြင်းဖြစ်တယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုရှင် e-learning platform ကဒီ YU ရတယ်ကျွန်တော်တို့ IDRC ရဲ့ partner တခုပဲဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်ဒီ partner တွေက accessible ဖြစ်တဲ့ website ကိုကျွန်တော်တို့လုပ်ထားတာဖြစ်တယ်အဲ့ဒီမှာကျွန်တော်တို့ကဒီ e-learning ဆိုတဲ့အတိုင်းပဲကျွန်တော်တို့ဒီတခြား course တွေလည်းအဲ့ထဲမှာတင်ထားတာရှိပါတယ်အခုဆရာခိုင်ဒီမှာစာတင်ပြီးတယ်ဆရာရဲ့ course တွေလည်းတင်ထားတာရှိတယ်သူကတော့ဒီသူ course ဆိုရှင်ဥပမာဆိုတော့နောက်ဆိုရှင်ကျွန်တော်တို့ထပ်ပြီးတော့တင်ဖို့ရှိပါတယ်အခုကတော့ website ကလည်းအခုဥပမာစပြီးတော့ပြီးတော့ပြပါပြီဒါနဲ့စာအုပ်တွေတိတ်မစိုးသေးဘူးပေါ့နော်ကျွန်တော်စုံစီသိနိုင်တဲ့စာအုပ်မျိုးတွေကကျွန်တော်ခုနလိုပဲတက္ကသိုလ်တွေကျွန်တော်ပေါင်းလုပ်ထားတာရှိပါတယ်ကျွန်တော် McGill University ရှိတယ်နောက် AIT University ရှိတယ်ကျွန်တော်တို့ဒီမှာ British UBC ပေါ့နော်University of British Columbia နဲ့လုပ်ထားတဲ့အခါကျတော့တက္ကသိုလ်ကြီးကကိုတည်နေတဲ့အကြောင်းအရာကျတော့ရှင်အဲ့မှာတည်နိုင်တဲ့ website မျိုးလည်းဖြစ်ပါတယ်လို့ဒါမို့ကျွန်တော် partner ကျတော့ဘာလို့ဆိုတော့ချွတ်ကြတော့ဥမာ gender study လုပ်ထားတဲ့ partner ရှိတယ်အဲ့တော့ကိုက research လုပ်တဲ့အခါကျတော့ရှင် gender နဲ့ပတ်သက်တဲ့ issue တွေသိချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်လေအဲ့ဒီကျွန်တော်ရဲ့ partner တွေကိုဒီမှာရှိတဲ့အကြောင်းသူကြောင့်သားကျွန်တော်ညီကောင်မောင်နှမတွေကလည်းတွမေးလို့ရအောင်လည်းကျွန်တော်တို့စီစဉ်ထားပေးပါတယ်လို့ဒါကြောင့်မို့ကျွန်တော်ဒီမှာ research လုပ်တဲ့အခါကျရင်ကျွန်တော်တို့ဒီမှာ research ရေးတဲ့အခါ thesis ရေးတဲ့အခါကျတော့ရှင်ကျွန်တော်တော်ခက်ခဲခဲ့ပါတယ်အခုလည်းမခက်ခဲအောင်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တတ်နိုင်တယ်လို့ဆိုပြီးတော့ကျွန်တော်ဒီအကြောင်းကိုဒီဟာလေးရေးလာတာဖြစ်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော် partner တွေကတစ်ခုဖြစ်တဲ့ဒီ e-learning partner ဖြစ်ပါတယ်ဒါကတော့ကိုမြတ်တွဲလို့ခေါ်တယ်ကိုမြတ်တွဲလို့ခေါ်တယ်ကိုမြတ်တွဲကတော့သူကဒီခုကျွန်တော်လုပ်ထားတဲ့ဒီ e-learning ကိုအကုန်အစအလည်းဆိုသူခု develop လုပ်ထားပြီးတော့မှကျွန်တော် partner တစ်ခုချင်းစီရဲ့တက်ပြီးတစ်ခုချင်းစီရဲ့အကြောင်းအရာကိုလည်းတင်ထားပြီးတဲ့ web developerကျွန်တော်ရဲ့ partner organization institution တခုအဖြစ်တဲ့မာလီလို့ခေါ်တဲ့မြန်မာ e-learning institute ပါဟုတ်ကဲ့ပါဆိုတော့ပထမဆုံးကျွန်တော်ပြောပြီးပြီဆိုရှင်ကျွန်တော်မေ့နေတယ်ကျွန်တော်ဒီမှာမိတ်ဆက်ပေးဖို့လည်းလူရှိပါတယ်မိတ်ဆက်ပေးမဲ့သူကတော့ Heather ကတော့ကျွန်တော် Canada Embassy က first secretary ဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့သူကလည်းကျွန်တော်တို့လုပ်တဲ့ဥစ္စာကျွန်တော်တို့လည်းလုပ်တဲ့ဥစ္စာကိုသူလည်းလာရောက်အားပေးတာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ဒီနေ့ပဲခုနဆရာမရှင်းပြသွားလို့ပဲကျွန်တော်တို့ကျွန်တော် YUE နဲ့ကျွန်တော်တို့စာချုပ်နိုင်တယ် UBC နဲ့ဒီ MOU ထိုးနိုင်တယ်ဆိုတဲ့ဥစ္စာကိုခိုင်မာတဲ့အကြောင်းအရာတွေဖြစ်ပေါ်စေမှာဖြစ်ပါတယ်လို့လည်းကျွန်တော်ယုံကြည်တယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ thesis ရေးတဲ့အခါအခက်အခဲရှိတာဆိုလို့ရှိရင်နောက်ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့လုပ်တဲ့ partner ကျွန်တော်တို့ partner တွေအများကြီးရှိတယ် for example တကယ်လို့ကျွန်တော်တို့အမျိုးသမီးတွေအလုပ်ကြောင်းအမျိုးသမီးတွေဝင်ငွေကြောင်းမေးချင်တယ်ဥပမာ labor cost တွေကြောင်းမေးချင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်ရှိမှာအများကောင်းတဲ့ partner ရှိပါတယ် CESD လို့ခေါ်တယ်အဲ့လိုမျိုးအဖွဲ့တွေရဲ့အကြောင်းအရာကိုကျွန်တော်ဒီမှာအကုန်လုံးရေးထားတာဆိုတော့အခုတော့ကျွန်တော်မှာအ hot ဆုံးကတော့အဲ့ဒီကိစ္စမျိုးတွေပဲเนาะဥပမာဆိုတော့ဒီ minimum wages တို့ဘာလို့ဆိုရှင်ဒီကညီကိုတွေပါ thesis ရေးမယ်တော့မသိသေးပေမဲ့ကျွန်တော်တို့ဒီလိုမျိုးအကြောင်းအရာတွေကိုအထောက်အကူပြုနိုင်မဲ့အချက်လေးတွေကျွန်တော်တို့ဒီထဲမှာရေးထားတယ်ဆိုတဲ့ဥစ္စာကိုလည်းကျွန်တော်ပြောပြချင်ပါတယ်ဆိုတော့အခုအချိန်ကတော့ကျွန်တော်ဒီနေ့ကတော့ဗီဒီယိုဘာကြောင့်ရိုက်ထားလဲဆိုတော့အကြောင်းရှိရနော်ဘာလို့ရှိလဲခုနကကျွန်တော်ဗီဒီယိုရိုက်တယ်ဆိုတဲ့ဥစ္စာကျွန်တော်အပြောလဲလုပ်တာမဟုတ်ပါဘူးဘာလို့ဒီကျွန်တော်develop not ကြားရှိဒီ YUE ရဲ့ website ကိုပါကျွန်တော်ဒီထဲမှာထည့်ထားပြီးတော့မှတခြားတက္ကသိုလ်တွေပါကျွန်တော်ကြည့်စီချင်တဲ့စေတနာနဲ့ပါဆိုတော့ကျွန်တော်ကတော့ပထမဆုံးတော့ mark ကတော့သူကအဲ့ဒီ e-learning အကြောင်းကိုရှင်းပြမယ်ပြီးတော့မှဒီ e-learning ပြီးသွားတဲ့အခါဆင်မချိုကကျွန်တော်ပြောတယ်တခုခုကတော့ sharing လုပ်ပါဆိုလို့ကျွန်တော် sharing လုပ်မဲ့ game လေးတစ်ခုနဲ့ဒီညနေရဲ့ဒီအစီအစဉ်ကိုကျွန်တော်အဆုံးသတ်မှာဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဆိုတော့ game တစ်ခုထဲမှာလည်းအားလုံးပေါင်းပြီးပဲပေးကြပါလို့အဲ့ game ကစားတဲ့လူတိုင်းအကျိုးရှိတဲ့ game မျိုးဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ဒီမှာလည်းဒီမှာလုပ်တဲ့ပါဝင်တဲ့ညီကောင်မတို့အကုန်လုံးလည်း executive level ဆိုတော့ကိုယ်လုံးမှာအကုန်လုံးအထီးဖြစ်တယ်အကုန်လုံးလည်းကိုယ်တက်ဆိုင်ရာရောက်ရှိတဲ့နေရာတိုင်းမှာအကျိုးမဲ့ game ဖြစ်တယ်လို့လည်းကျွန်တော်ပြောနေတယ်ဆိုတော့ဒီ channel စာပြီး map ကိုကျွန်တော်ချိန်ပေးပါတယ်မင်္ဂလာပါဟို
ကျွန်တော်ကကျောင်းသားကျောင်းသူတွေလာမယ်ဆိုလို့ကျွန်တော်ထင်ထားတာတော့ဗောနော်ကလေးဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ထင်ထားတဲ့မာစတာတန်းလို့ဒီရောက်တော့ကြားရတယ်ဗျာမာစတာတန်းဆိုတော့လေကျွန်တော်ထင်ထားတဲ့တော့ငေးပါတယ်အသက်လေးတွေကနော်တက်ကြောရှိတာတွေ့ရပါတယ်နော်ဟိုမစခင်ပေါ့ဆရာမကြီးလည်းခုနမိတ်ဆက်သွားတယ်ဒီနှစ်အတွက် UBC ကိုသွားမဲ့ကျောင်းသူ2ယောက်တစ်ချက်လောက်မတက်ထားโอเคနော်ဆရာမနာမည်လေးတစ်ချက်လောက်2ယောက်လောက်တပြိုင်တည်းပြောလို့ရပါတယ်โอเคနော်โอเค congratulation ပါဟုတ်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့လည်းရှင်းနေကြရင်ဒီတင်တန်းဒီကျောင်းသားကျောင်းသူတွေရပါတော့ဒီထက်မကလည်းဟိုသွားမဲ့လူတွေတွေ့ရပါတယ်တော်တော်လေး active ဖြစ်တဲ့ကျောင်းသားမျိုးကျွန်တော်ထိုင်နေရနဲ့ကြည့်လိုက်တဲ့နဲ့သိပါတယ်စကားမပြောတာတော့နော်ရှေ့ကိုကျေးဇူးပြုရှေ့ကိုနည်းနည်းလေးတိုးပြီးထိုင်မင်းပိုကောင်းပါတယ်ရှေ့ကလူတွေကိုကျွန်တော်ရွေးမှာဖြစ်ပါတယ်ရှင်းနေတယ်โอเคနော်ဟုတ်ပြီအဲ့တော့ဒီထဲမှာကျွန်တော်တို့လာတဲ့အဖွဲ့ထဲမှာပေါ့နော် IDRC အကြောင်းကို IDRC ဆိုတာဘာလဲဘာတွေလုပ်နေလဲပုံမှန်ပြီးမှအဲ့ဒါကိုသိတဲ့လူတစ်ချက်လောက်အဲ့ဒါမသိတဲ့လူတစ်ချက်လောက်လက်ထောင်သိတဲ့ထဲမှာလည်းမပါဘူးမသိတဲ့ထဲမှာမပါတဲ့လူပါ Okay so they are not အသိမသိကြဘူးပေါ့ခဏလာပဲသိတယ်ခဏလာတယ်ခဏလာတယ်ခဏလာတယ် Okay then maybe we need a brief introduction so I ask them to raise hand if they are not aware of what IDRC is doing here so I think you better it would be helpful if you can explain like very briefly okay so လောက်တော့တော့တော့ဒီဟိုတာဝါနေသူဒီလောက်တဲ့ရပါနာမည်ကတော့ Edgar Rodriguez Good, thank you, Patrick. IDRC launched together with the Global Affairs Canada last year an initiative that is called Knowledge for Democracy Myanmar initiative. And this program has in mind to promote generation of knowledge so that people can use it in their work, in their policy making, in the discussions that they hold, trying to use it. So this is the main driver of the initiative. Is trying to generate knowledge, try to use it for purposes that mean to discuss options for policy, for example. And this initiative involves a number of institutions. As you have seen from the list of in the flyer, many of the institutions, think tanks, NGOs, universities, some of them local, but also they're regional universities, Canadian universities. There are many, more than 30 partners are generating knowledge. This knowledge is relevant for policy. They want to reach other people. They want to exchange that information with others. Is this production and exchange what we are trying to facilitate with the initiative? And we hope that tonight's talk will be contributing to that exchange. If you want to learn more about what IDRC has been doing the last 3 months, I hope that everybody leaves the room today with a copy of our newsletter. And I will be able to take more questions about what IDRC is doing. But we look forward to being with many of you, many of your institutions, and many of you personally in the coming months, working with you to make this initiative a success. So thank you very much. Thank you. အဲ့တော့ IDRC ဘာတွေလုပ်နေလဲဗမာပြည်မှာဘာတွေလုပ်နေလဲသိတယ်လူအခုထိလက်မထောင်သေးဘူးဒုက္ခပဲကျွန်တော်လည်းထပ်ကြည့်လိုက်အဲ့တော့ကျွန်တော်တို့ကတိကျကျွန်တော်တို့ဒီ research တွေကျွန်တော်တို့ support လုပ်ပါတယ် research တွေ support လုပ်တဲ့ institution တွေရှိပါတယ်နောက်ကျတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ မြန်မာနဲ့တော့ပြောမယ်ဆိုရင် think tank ပေါ့နော် think tank ကိုပြောရင်ကျွန်တော်မြန်မာတို့ကြီးသွားသလားမသိဘူးနော်ဂူရုပါတော့အဲ့လောက်ကြည့်တော့မဟုတ်ဘူး think tank ဆိုအဲ့လိုဂူရုလို့ပြောချင်တဲ့သဘောမဟုတ်ဘူးနော်ကျွန်တော် think tank တွေ initiative သုံးခုလည်းကျွန်တော်တို့ support လုပ်ပါတယ်သူတို့တွေကဘာလို့လဲဆိုရင်ဒီကျွန်တော်ရဲ့ policy making တွေပြီးတော့မှဒီတခြားဒီ ethics
study ပေါ့နော်ဒီ federalism နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဥစ္စာတွေလည်းနေချို့ကြောင့် alarm ဆိုရှိတယ်သူတို့ရဲ့ alarm ဆိုတာဆရာဝန်မျိုးတူဆိုတာကျောင်းသားတွေကအမျိုးတွေကြားမှုတွေတယ်သူကဒီ environmental နဲ့ပတ်သက်တဲ့အခါကျရင်ဒီ policy making တွေမှာသူတို့အများကြီးလုပ်တယ်ဆိုတော့အဲ့ဒီ think tank တွေလည်းသူတို့ support လုပ်တယ်ခြား NGO တွေကျတော့ဘာ NGO လဲဆိုရှင်သူတို့ဒီ women empowerment နဲ့ပတ်သက်တဲ့ research တွေလုပ်တဲ့research တွေဘောနော် research ကအများကြီးလုပ်တဲ့အဲ့လို NGO တွေလည်းကျွန်တော်တို့လုပ်ပါတယ်အနောက်မှာကျွန်တော် mix up ဖြစ်နေတဲ့တယောက်ရှိတယ်ဝင်းနီဒါဝင်းနီလို့ခေါ်တယ်သူကတော့ MIID ပါနောက်ကတည်းက MIID ကတော့ကျွန်တော်တို့ဒီ women and economic empowerment ပေါ့နော်သူတို့အဲ့လိုမျိုးဒေတာတွေမှာမျိုးသမီးတွေလုပ်နေတဲ့အားနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဥစ္စာကိုသူတို့ teacher research လုပ်တဲ့ MIID လို့ခေါ်တဲ့ NGO တစ်ခုပါဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ child NGO တွေလည်းလုပ်တဲ့ဥစ္စာရှိတယ်မှာ women တွေမကဘူး child gender study တွေလည်းလုပ်တယ်ဥပမာဒီခုနကျွန်တော်ပြောသွားသလိုပဲအနေဆုံးလကပိုင်းဆိုင်ရာတော့ပေါ့နော်ပြီးတော့မှဒီ migration တို့အဆက်ရှိတဲ့ဥစ္စာရှိပါတယ်ကျွန်တော်ကျောင်းသားတွေတော်တော်များလုပ်တဲ့ thesis အမျိုးအစားတွေကျွန်တော်တို့ဒီထက်မှာအကုန်လုံးနားလုံးနေနဲ့စာအုပ်အုပ်ဖြစ်ပါတယ်လို့လည်းကျွန်တော်ပြောချင်ပါတယ်ဆိုတော့ mark ရဲ့အတလောက်ပဲဆက်ထားပြရတယ်ဆိုတော့သူတို့ Okay thank you ပါဒီဟာလေးရှင်းပြ Okay ဟိုကျွန်တော်တို့ဟိုဒီ IDRC e platform ကဘာတွေလုပ်တယ်ဆိုတာသိဖို့အတွက်ကပေါ့နော်အဓိက IDRC ကဗမာပြည်မှာဘာတွေလုပ်နေလဲဘယ်လို activities တွေရှိလဲဒါလေးအကျဉ်းမြင်သိအောင်ပါနော်အဓိက development ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီကအကြောင်းသားအကြောင်းသူတွေလည်းလား development လေ့လာနေတဲ့ခါကျတော့အဓိကအရေးကြီးတာ knowledge ပေါ့ခုခေတ်မှာတော့ knowledge ကဟိုလွယ်ပါတယ် knowledge ကိုအဓိကဘယ်မှာရှာကြလဲ internet ပေါ့ Google Facebook ဟလားအများအားဖြင့်ရှာကြတယ်အဲ့တော့ဒီလို program တွေလုပ်တဲ့ခါမှာဒီလို knowledge ကတခါကျရင်ဟိုစုစုစည်းမရှိကြအောင်စုစုစည်းမရှိတဲ့အခါကျကျွန်တော်တို့အဲ့ဒီအတွက်ကိုဒီ knowledge ကိုဒီ development နဲ့ပတ်သက်တဲ့ဟာလားဒီ program ဆိုရင်လည်းဒီ program တစ်ခုနဲ့ပတ်သက်တဲ့ဒီ knowledge ကိုစုစုစည်းစည်းတနေရာနဲ့ဖြစ်အောင်ပေါ့စုစုစည်းဆိုတော့ကမှ knowledge တွေမဟုတ်ဘူးဒီ knowledge ကို generate လုပ်နေတဲ့အဖွဲ့အစည်းတွေပါစုစုစည်းဖြစ်အောင်ကျွန်တော်တို့ကဟိုပေါင်းစည်းပေးတဲ့အနေနဲ့လုပ်တာပါအဓိကကျွန်တော်တို့ IDRC e platform အကြောင်းအကျဉ်းမြင်လေးပြောပါမယ်ဒီမှာလည်းကျွန်တော်တို့ leaflet လေးရှိတယ် e platform ကိုဘယ်ကနေတော့ access လုပ်လို့ရတယ်ဆိုတာပေါ့နော်တစ်ချက်လောက်နောက်ကိုဝေလိုက်ရအောင်အဓိကလောလောဆယ်မှာတော့ကျွန်တော်တို့ကဒါ private group ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်ဒီ IDRC ရဲ့လက်ရှိဗမာပြည်မှာရှိနေတဲ့ဒီအဖွဲ့အစည်းတွေလက်တွဲလုပ်နေတဲ့အဖွဲ့အစည်းတွေပေါ့နော်partner set 18ဖွဲ့ရှိတယ်ဒါတွေတွေ့ရမယ် link ကလည်းအဲ့ဒီမှာပေးထားတယ်ပေါ့နော်စိတ်ဝင်စားရဆိုရင်ကိုယ်တိုင်လည်း register လုပ်လို့ရပါတယ် register လုပ်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ဒီအဖွဲ့က administration နဲ့ပြန်ပြီးတော့ကြည့်ပြီးတဲ့ခါမှာဟလား access ပေးတဲ့နဲ့မပေးတဲ့ကိုကျွန်တော်တို့ပြန်ပြီးတော့ဟောဖြစ်ပါမယ်ကျွန်တော်ကမှာပါဟုတ်အဲ့မှာဖုန်းနံပါတ်လည်းပါပါတယ်အဲ့ဒါလည်းကို Patrick ဖုန်းနံပါတ်ပါအဓိကတော့ IDRC လက်ရှိဗမာပြည်မှာဘာတွေလုပ်နေလဲနောက်ဆုံး news တွေဘာတွေလဲဟလား event ဘာတွေလဲဥပမာဒီနေ့လိုဟာမျိုးဆိုရင်ဒီ YUE နဲ့ကျွန်တော်တို့ MOU ထိုးတဲ့ဟာတွေပေါ့ဟလားဒါတွေလည်းသိအောင်လို့နောက် IDRC ရဲ့ partner တွေကဘယ်သူတွေလဲသူတို့တူးစီရဲ့လုပ်နေတာဘာတွေလဲပေါ့နောက်အရေးကြီးတာတစ်ခုကတော့ impact story ပေါ့ဒီ partner အဖွဲ့အစည်းတွေကတချို့တွေက development နဲ့ပတ်သက်လို့development လေ့လာနေတဲ့အကြောင်းသားအကြောင်းသူတွေဆိုတော့ပို့ပြီးတော့ဟိုဘယ်လိုပြောမလဲတကယ် impact ကဘာလဲပေါ့ကျွန်တော်တို့ကဒီဟို theory ပဲသိနေတာမဟုတ်ဘဲနဲ့တကယ်သူတို့ organization တစ်ခုစီကသူတို့ research တွေကသူတို့ရဲ့ impact တွေဘာတွေလဲဘယ်လိုနေရာမျိုးမှာဘယ်လိုဖြစ်သွားသလဲဘယ်လိုတွေအတွက်အကျိုးသက်ရောက်မှုရှိလဲဟလားဒါလေးလည်းကျွန်တော် record လုပ်ထားရှိတယ်အဲ့တော့အကြောင်းသားအကြောင်းသူတွေနေနဲ့လည်းကျွန်တော်တို့အကြံပြုခြင်းနဲ့ impact story တွေရှိတယ်ဆိုရင်လည်းပို့ပေးလို့ရတယ်ဟလားနော်ကျန်တဲ့လူတွေနဲ့ share လို့ရအောင်နောက်ဒါကတော့အရေးကြီးတဲ့တစ်ခုပေါ့ကျွန်တော်တို့ဗမာပြည်မှာတော့အများဆုံးသုံးနေရတော့ဟို online မှာဟိုတယောက်နဲ့တယောက်ဟို idea play ကြတဲ့ခါမှာတော့အများဆုံးဘာကိုသုံးလဲဆိုရင် social media ကိုသုံးကြရတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့တကယ် professional level ကြတဲ့ခါကျတော့ဒီလောက်ကြီးဟိုတိတ်ပြီးတော့ knowledge share လုပ်တဲ့ခါမှာ professional level အဆင့်မှာသုံးတဲ့ဟာတွေနည်းကြတယ်ပေါ့နော် forum တွေ discussion တွေဟာနည်းကြတယ် development နဲ့ပတ်သက်လို့ကျွန်တော်တို့က share ခြင်းနဲ့ဆိုရင်ဒီမှာဟလာ organization အလိုက်တော့၎င်းကို topic အလိုက်တော့၎င်းဟလာဥပမာ gender နဲ့ပတ်သက်လို့တော့၎င်းဒီလိုဆွေးနွေးလို့ရအောင်ကျွန်တော်တို့ကဒီလို platform မျိုးအခြေခံပေးထားတာဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ကျွန်တော်ဒီမှာနဲ့ထပ်ပြောချင်တယ်ကျွန်တော်အဲ့ platform လုပ်ထားတာဆိုတာ register လုပ်ပြီးလို့ရှိရင်လေအဲ့ client တွေနဲ့ invite လုပ်ပြီးတော့မှတခါတည်းမေးချင်တဲ့စာတခါတည်းအဲ့မှာမေးလို့ရတယ်တခါတည်းဖြေရပါတယ်ဗျအဲ့လောက်လည်းများအောင်တို့လုပ်ထားပေးတယ်သူတို့ရှိမှသူတို့ချက်ချင်းမပေးနိုင်ဘူးဆိုရှင်သူတို့ link တွေပေးတယ်သူတို့ပေးတဲ့ link တွေကအရန်ကောင်းနေမယ်လို့လည်းကျွန်တော်တကယ်ပြောတယ်လောလောဆယ်တော့ကျွန်တော်တို့ကဒီ partner အဖွဲ့အစည်းတွေနဲ့တင်ဟလား IDRC ရဲ့ partner အဖွဲ့အစည်းတွေနဲ့ကျွန်တော်လုပ်ရပါတယ်နောက်ပိုင်းဆိုရင်တော့ပြပအဖွဲ့အစည်းတွေပါဟလားပို့ပြီးတော့ဝင်ပြီးတော့ဆွေးနွေးပေးနိုင်မယ်ဟလားဒါမျိုးတွေဖြစ်လာမယ်
နောက် resource ကတော့ဒါကတော့ဒီ research လုပ်နေတဲ့လူတွေဟလာအကြောင်း master တက်နေတဲ့လူတွေအတွက်ကတော့အရေးကြီးဆုံးပေါ့ဟလာ resource ဆိုရင်ခုနပြောသလို Google မှာရှာလို့ရတာတော့မှန်တယ်ဒါပေမဲ့ဟလာပို့ပြီး specific ဖြစ်တဲ့ဟာပို့ပြီးတော့ detail ကြတဲ့ဟာပို့ပြီး target ဖြစ်တဲ့ subject တွေ topic တွေကြရင်ရှာခက်ခဲရှိတယ်ပေါ့နော်အဲ့မျိုးလောလောဆယ်မှာကျွန်တော်တို့e-learning materials တွေရှိတယ်ဒီ partner အဖွဲ့အစည်းတွေနဲ့ IDRC နဲ့တွဲပြီးတော့ဒီလို lecture တွေသင်တန်းတွေဟလာသင်တန်းတွေနောက်တစ်ခါကျတော့ဒီဟိုစာသင်ခန်းထဲမှာရိုက်ထားတဲ့ဟာမျိုးတွေဒါတွေပေါ့နော်အခုဒီလိုလာရင်းနဲ့ကားမစီးလာတဲ့လူဘယ်နှယောက်ရှိလဲအကုန်လုံးကားနဲ့လာတာပေါ့နော် traffic ရှိတယ်ဟလာအခက်အခဲရှိတာပဲဘယ်လိုပဲဖြစ်အဲ့တချို့သော subject တွေတချို့သော lecture တွေကဟိုစာသင်ခန်းထဲမှာလာမှဟိုနားထောင်မှရမယ့်ဟာမျိုးမဟုတ်ဘဲနဲ့ဟလာအိမ်မှာနေရင်းနဲ့ကိုယ့်ကိုဘာဖြစ်လဲဖုန်းပွနေနေလဲလေ့လာလို့ရတာမျိုးရှိရပေါ့နော်အဲ့ဒါမျိုးတွေကြာရင်ကျွန်တော်တို့ကစူးစီးပြီးတော့သင်ပေးထားလေးရှိတယ်လေ့လာခြင်းနဲ့ဆိုတော့လက်ရှိ course တွေကဒီ link မှာရှိပါတယ်ဒါလည်း IDRC နဲ့ကျွန်တော်တွဲပြီးတော့ပူးပေါင်းပြီးတော့လုပ်ထားတဲ့ course တွေရှိပါတယ်အဲ့တော့ဟိုအခုဒီမှာဆိုရင်ပေါ့နော် master တက်အတန်းအတွက်ဆိုရင်စုစုပေါင်းကြာချင်းဘယ်လောက်လဲမသိဘူးဗျတက်အတန်းတစ်နှစ်ခွဲတိုတယ်2နှစ်အတန်းထဲမှာထိုင်ရတာဘယ်နှလအတန်းထဲမှာထိုင်ရမှာတစ်နှစ်ခွဲပေါ့နော်အဲ့တစ်နှစ်ခွဲထိုင်ရမယ့်အချိန်ကိုပေါင်းကြည့်လိုက်ဘယ်နှနိုင်လောက်ရှိမယ်များထင်တယ်မသိခင်ဗျာအတန်းထဲမှာထိုင်ရမယ့်အချိန်အကျမ်းမြင့်ပေါ့အကျမ်းမြင့်ဘယ်နှနိုင်လောက်ရှိမယ်တဲ့နိုင်900နဲ့800ဟုတ်ပြီနော်နိုင်800ပေါ့အဲ့တော့အကျမ်းမြင့်တွက်ကြည့်လိုက်ရင်မနေဘူးဟမ်388နိုင်ဟုတ်ပြီနိုင်400ပေါ့နိုင်400တောင်းအဲ့နိုင်400 lecture နားထောင်မှုတော့ကိုကျွန်တော်တို့အိမ်ကနေတော့ထွက်လာပြီးတော့ဒီရန်ကုန်မြို့ကားကျက်တဲ့ဟာ YBS နဲ့ဟလာနောက်ပါလဲကိုပိုင်ကားနဲ့တော့၎င်းလာရမယ့်အချိန်ကကားစီးလာမယ့်အချိန်ကဘယ်လောက်ရှိမှတင်လဲနိုင်400အတွက်ပေါ့ဟောကားစီးတဲ့အချိန်မပါဘူးဟုတ်ပါအတန်းထဲမှာထိုင်ရမယ့်အချိန်ပဲ400လာတနာကြီးအပြန်တနာကြီးအဲ့တော့900အတွက်ကိုနောက်ထပ်တစ်စားလောက်တော့အဲ့ဒါကို3နှစ်မြောက်ခုန900ကို3နှစ်မြောက် so total to graduate from this course you need about 1500 hours including 1500 hours okay so အဲ့ course တွေကိုကျွန်တော်တို့က3ပုံ1ပုံလောက်ကိုကျွန်တော်တို့ online လုပ်နိုင်မယ်ဆိုရင်ဟဲ့လားဘယ်လောက်တက်တာသွားမလဲဟုတ်လားအကျန်တဲ့အချိန်မှာကိုအပြင်မှာထွက်ပြီးတော့ဘာလုပ်နေလို့ရလဲအပြင်မှာထွက်ဘာလုပ်နေလို့ရလဲခင်ဗျာဟောကိုသိကြတယ်မရှိပြန်လေ့လာရတာရှိသေးတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့အဓိကပြောချင်တာကတော့အခုခေတ်မှာဟို knowledge ကိုပေါ့နော်ဘယ်လိုရနိုင်မလဲမြင်ဘယ်လိုရနိုင်မလဲပိုပြီး effective ဖြစ်ဘယ်လိုရနိုင်မလဲဒီဟာကိုကျွန်တော်တို့ကဟိုစဉ်းစားသင့်တဲ့အချိန်ပေါ့နော်အဲ့ဒါလေးကိုစဉ်းစားလို့ရအောင်ပြောတာပါအဲ့သုံးဖို့တစ်ပုံလောက်ကျွန်တော်တို့ခရီးသွားတဲ့အချိန်ကို short ချနိုင်မယ်ဆိုရင်ကိုပိုလေ့လာနိုင်တယ်ဟလားပိုပြီးတော့ကိုဒီ study အတွက်ပိုပြီးတော့ emphasize လုပ်နိုင်တယ်ပေါ့အဲ့ဒါတွေဖြစ်ဖို့အတွက်ကိုကျွန်တော်တို့ကလည်းဒီလို platform တွေဒီလိုအခြေခံတွေရှိပါတယ်လက်ရှိမှာအဲ့ကျွန်တော်တို့အတွက်လည်းဟိုပိုပြီးအသုံးဝင်အောင်ကျွန်တော်တို့လည်းပိုပြီးတော့ပို့ပြီးတော့ကူညီပေးလို့ရအောင်ပေါ့အကြံပြုလို့ရပါတယ်ဟလားလေ့လာခြင်းတဲ့အားတွေလေ့လာလို့ရပါတယ်ဒီမှာလက်ရှိပြီးသား course တွေလည်းရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်ဒါတွေကိုလေ့လာရင်းနဲ့ဟိုအကြံပြုလို့ရတယ်ဥပမာဆိုတော့ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီမှာပြည်နာမဲ့အကြောင်းရေးထားတယ်ဟို public နဲ့ပတ်သက်တဲ့ financing လို့ပြောလို့ဆိုရှင်ဒီမှာသူရေးထားတာရှိပါတယ်ဆိုတော့ဝင်မေးကြည့်ပါဝင်ကြည့်လိုက်ဒီမှာဆိုရှင်ကျွန်တော်ထင်ပါတယ်ဟိုခြား background ပေါင်းစုံနဲ့လာတဲ့ညီကိုတွေအကုန်လုံးပဲเนาะဟိုအကြောင်းကထွက်တာလည်းမဟုတ်ဘူးပြီးတော့အလုပ်တစ်မျိုးတည်းလုပ်နေတဲ့လူတွေလည်းမဟုတ်ဘူးကျွန်တော်ဒီတောင်းကိုယ်တိုင်တက်ခဲ့တော့ကျွန်တော်ဒီကျောင်းသားရဲ့ feeling တွေကျွန်တော်သိတယ်။အဲဆိုတကယ်တမ်း Google ရှာကြည့်လိုက်ကျွန်တော်မှရှာလို့ရှာမှမသိအချိန်သာကုန်သွားတယ်။စားရမှာဘာမှရောက်မလား။ဆိုတော့ခုနက Mark ပြောသားတယ်လို့ပဲဟို Google ကပဲကျွန်တော် download လုပ်ပြီးတော့ thesis ရေးတာရတယ်သိမမိုက်တော့ဘူးလေခုခေတ်ကြီးရတယ်မလား။ဆိုတော့တခြားပြောတဲ့အကြောင်းအရာတွေဒီလိုမျိုး topic တွေမှာကျွန်တော်တို့ဝင်ပြီးဆွေးနွေးကြကျွန်တော် link တွေအများကြီးပေးထားတာရှိတယ်။တို့တကယ် academician တွေပြောတာဆိုတော့တို့ပြောထားတဲ့ course တွေအားဆိုရှင်အနောက်မှာ course ကို reference လုပ်ထားတဲ့ဥစ္စာတွေအများကြီးရှိပါတယ်လို့လည်းပြောပြစေ။ Okay နောက်ဆုံးအနေနဲ့ပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ပြောတာတော်တော်များပြောပြီးပါပြီနားထောင်နေတဲ့လူတွေအိမ်ငိုက်နေမှာဆိုလို့အကယ်လို့ကျွန်တော်တို့အခုသင်တဲ့ဒီ course ပေါ့တစ်နှစ်ခွဲစာ course တွေထဲမှာပထမဆုံးထားပါတော့ကျွန်တော်တို့ကအကယ်လို့ e-learning ဖြစ်အောင်လုပ်ပေးမယ်အတန်းနဲ့လာကြမလို့တော့ဘူးဆိုရင်ပေါ့ဘယ်လို course မျိုးဥပမာတစ်ခုနှစ်ခုလောက်ပေါ့နော်ဘယ်လို course မျိုးအရင်ဆုံးလုပ်တင်လဲအတန်းထဲမှာလာကြမလို့ပဲနဲ့ကောင်းနေcourse တွေတစ်ခုနှစ်ခုလောက် micro economics ဆိုတဲ့လုပ်ရ
ကျွန်တော်ပြောတဲ့ဟာကိုလမ်းလျှောက်လာရင်လည်းနားထောင်လိုက်တယ်နည်းနည်း very effective ပါနော် မိုက်စားနေတယ်အဲ့ဒါသိတယ် micro ဟုတ်ကဲ့ okay ဟုတ်ပါ micro economic လုပ်လို့ရတယ်ပေါ့နော်တခြားရော macro ဟုတ်တာပေါ့ micro economic လုပ်လဲ macro လည်းလုပ်လို့ရပါတယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့တော့အဓိကဟိုဘယ်လိုပြောမလဲကိုလဲတော့မှီချင်မှမှီမယ်ပေါ့နော်မှီလဲမှီမှာပါအဲ့နောက်လာမယ့်ចောင်းသားတွေအတွက်လည်းအချိန်အများကြီးတက်တာသွားမယ်ဟလားပို့ပြီး effective ဖြစ်ကိုလဲကို research မှာပို့ပြီးအချိန်ပေးလို့ရမယ်ပေါ့အဲ့ဒါလေးတွေပြောခြင်းနဲ့ဒီဟိုအတွေးလေးပဲ idea လေးပဲရသွားတယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်တို့ဟိုအကျိုးရှိပါတယ်နော်တခြား trade to ချာထူတော့မရှိတော့ကျွန်တော်တို့တကယ်ဒီ e-learning လုပ်တဲ့ဟာကတော့ဟိုရှားတာလွယ်အောင်ရေးတာတားတာတွေလည်းပို့ပြီးတော့မိုက်သွားအောင်ပေါ့နော်အဲ့လိုရွေချက်လည်းရှိပါတယ်အဲ့ဆိုရှင်ကျွန်တော်တို့ရှိမှကျတော့ဒီမှာအလုပ်လုပ်တဲ့လူတွေကြီးပဲဒီ area အလုပ်လုပ်တဲ့တရားမှမရှိဘူးဒါဒီမှာ executive level တက်တဲ့အခါကျတော့အလုပ်လုပ်တဲ့အခါကျရင်ရှားတယ်အောင်လည်းကျွန်တော်တို့ကတစ်စစ်ပေါ့နော်ဆရာမချူချူကလည်းကျွန်တော်တို့ပြောပါတယ်ဟိုဒီမှာကျတော့အဲ့လိုနောက်ကျလို့ရှိရင်လေကျွန်တော်တို့အဲ့လိုမျိုးဒီရန်ကုန် University ရဲ့ website တွေပါတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါပို့ပြီးကောင်းအောင်ကျွန်တော်တို့ပြောလို့ရှိတယ်အဲ့တော့ကျောင်းသားတွေလည်းကိုရေးချင်တယ်ခုန mark ပြောသလိုမျိုးပဲကိုယ့်ရဲ့ lesson learn တွေကိုယ့်ရဲ့ impact story တို့ဘာလို့အဲ့ဒီမှာတင်ရေးလို့ရတယ်ကိုတင်ရေးလိုက်လို့တခြားကျောင်းသားတွေဖတ်တခြားတက္ကသိုလ်ကဖတ်တခြား partner ဖတ်လဲဒါအင်မတန်မင်္ဂလာပါပဲပေါ့နော်ကျွန်တော်တို့ရှိမှကျတော့များများသောအဖြစ်ပါဖြစ်တယ်ဆိုကိုတိထားတာကိုပဲတင်ထားတယ်ဘယ်သူမှလည်းကျွန်တော်ကပေးမသိဘူးအဲ့ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တိုင်းပြတော့ဆင်းရတာလည်းပါတယ်ဘာလို့တယောက်တယောက်ပေးမသိဘူးဘောနော်ပေးမသိအောင်နေခဲ့ရတဲ့အချိန်နဲ့တိတ်များတဲ့ခါကျတော့ပေးမသိတဲ့ဇဲကပါသွားတယ်အဲဒါဒီကျောင်းသားရဲ့အထက်မှာတကယ်လို့ကိုတိတာကိုအောင်မြင်တဲ့အချက်တစ်ခုခုဆိုလို့ရှိရင်ရေးလို့ရအောင်ကျွန်တော်တို့ဒီမှာရေးထားပေးပါတယ်လို့လည်းပြောပြတယ် okay ဒီလား okay ဆိုတော့ကျွန်တော်ကညနေစီစဉ်မဒီစီစဉ်လုပ်ပြတဲ့အတွက်ကျေးဇူးများတင်ပါတယ်ဆိုတော့ဒီနေ့ခုနဲ့ကျွန်တော်အဆုံးသတ်မယ်ဆိုတော့ဒီမှာအခုဆိုတဒန်းဒီဘက်ကိုတဒန်း9ရောက်ပေါ့နော်ကျောင်းသားတွေတော့9ခုဖွဲ့မယ်9ဖွဲ့ပေါ့နော်တော့တင်း3 5ဆိုရင်ကြားတယ်ဒီလိုယူသွားရတင်း3 5တင်း3 5ဆိုရကိုယူသွားတဲ့ခုနကကိုလည်းကိုမှတ်ထားပြပါဦးနော်ဆိုတော့ငါမဒီကြောလာ3ကြောလာမသိဘူးဖြစ်သွားတယ်ဆိုတော့ဆက်ကနေစား1 2 2 5 1 2 Fine. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. 1, 3 4 5. Okay. ဒါနော်ဆိုတစ်တက်ဒီဘက်ကိုတစ်ချက်ဆိုပြီးနေ့1 2 3 4 5ဆိုပြီးလားလောကဝစီလုံးကြီးပြောလားโอเคဆိုတော့ကဲကို့ဘွဲ့နဲ့ကိုဘောနော်ခေါင်းဆောင်တရားလောက်ရွေးလိုက်ပါတော့ဘယ်မှာရက်တော့မှတော့ရှာပါ
ဒီ game မှာလား active ဖြစ်တာလားတဲ့တော့ဒီ game မှာဘာကြည့်ထားရပြရလဲရှားလာတယ်ရှားလာတယ် exchange AI exchange ကျွန်တော်ဘာလို့လဲဆိုတော့ကိုရှာအင်းလူပါဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ကြည့်လိုက်မယ်နော်ဆရာမတို့က knowledgeable ဆိုတဲ့စကားလုံးဆက်ဘုရားဘယ်လိုလဲဆိုတော့ဆိုရှင် W ကိုမရှာတော့ဘဲနဲ့ M ကိုပြောင်းနေလို့တာတကယ်ပြီးသွားလားဆိုရင်တကယ်ပြီးလားပြီးဟုတ်လားဆိုတော့ကျွန်တော်ခုစကားနည်းနည်းအတူလေးပဲပြောပြပြတယ်ဘာလို့ professor ကသူ summer program ကြောင့်သူလည်းရှင်းပြအောင်မယ်ဆိုတော့လေဆိုတော့ဒီမှာဘယ်မှာကျွန်တော်ပြောချင်တာအကြောင်း၅ချက်ရှိ၅ချက်ကဘာလဲဆိုတော့နံပါတ်1ချက်ကကျွန်တော် leadership ကိုကျွန်တော်ပြောပြတယ် leadership ပေါ့နော်ဒါစကားလုံးနဲ့ပြောဆို CELL ဆိုပြီး S ဆိုပြီး sense ဆိုပြီးကျွန်တော်ပြင်ခဲ့နံပါတ်1ချက် C coordination ပေါ့နော်ကျွန်တော်ဘာလို့ဒီ coordinate လုပ်လဲခုနကတကယ်တမ်းဒီခေါင်းဆောင်9ယောက်ကိုကျွန်တော်ကတကယ်တမ်းချက်ရှိ knowledge ပဲဆိုရဲအကိုနော်ကျွန်တော် communication အစိုးရနေတာ communication ကို participation ကိုအစိုးရနေတာနော် participation ဆိုရဲဆို globalization အစိုးရနေတာအဲ့လိုပဲခေါင်းဆောင်တွေအစိုးရရှိဒါပေမဲ့ခေါင်းဆောင်တွေကဘာလုပ်လဲအဲ့ဒါကိုတယောက်နဲ့တယောက်ခေါင်းဆောင်ချင်းချင်းက coordinate ရှိလားမရှိတဲ့အခါကျနောက်ဆုံးဘာဖြစ်သွားနောက်ဆုံးကိုဘယ်ရှိကိုပြဿနာတွေအများကြီးလုပ်လိုက်တာဆိုတော့လူတာရဲ့ကြောင့်ဟိုဘက်မှာကျွန်တော်ရှိတယ်ဆရာရလာအစစ်တီဖြစ်လာနော် crisis လာတာချို့အရာပြီးပြောတယ်ချို့တို့ပြီးလို့ချို့ကအရာတက်ကြအရာပြီးကြတာလူလာတယ်ရှိတယ်ချို့အရာချင်းတဲ့အားရှိတာဆိုပြီးမှတကယ်တော့ participation မှာ globalization မှာပြီးမှပြီးရှိတယ် globalization မှာပြီးဆိုတော့ဘုံမှာပါဒါပေမဲ့နားရမပြီးစေတဲ့အခါကျပါပဲဘာလို့လဲသူကနေမပြီးရှိရတော့တမင်နဲ့ချိန်တော့ပါပြောလိုက်အဲ့လိုမလားဆိုတော့ဒီမှာဆိုတဲ့အခါ ethics ကိုဆိုချင်တာနော်ကျွန်တော်မကြည့်ဖို့နဲ့ပတ်သက်လို့ရှိရင်ဒီမှာဆိုကျွန်တော် site တွေလုပ်ထားတယ်ဆိုတော့ကိုယ့်အနေကို software နဲ့ဒီပြန်ပြီးတော့မှ site လုပ်ပြီးတော့မှရေးလို့ရတယ်ဟုတ်လားဒါပေမဲ့ဘယ်သူမှမရေးဘူးဟုတ်တယ်နော်ဆိုတော့ကျွန်တော် thesis လုပ်တဲ့အခါဒါ document ပဲလို့ကျွန်တော်ရှိမှ ethics ဆိုတဲ့အဲ့ဒီဟာတွေကျွန်တော်ရှိဖို့လိုရဲဆိုတော့စာလာဒီမှာနည်းနည်းပြောချင်တယ်ဆိုတော့ခုနကတော့ဆို C နောက်ခုကျ ethics ပေါ့နော်နောက်ခု E ရပါဆို evidence ခုနဆရာကလည်းအများကြီးပြောတယ်တခုဆို evidence တွေတော့ evidence တော့ရှိတယ် W M တောင်းတယ်ဟုတ်တယ်လားဆိုအဲ့ evidence က strong evidence လားဟုတ်တယ်လားအဲ့တော့အကြောင်းပြဆရာရေးရမပြီးလို့လည်းဘာလို့ဆိုဆိုင်ပြီးပါကျွန်တော်အဲ့ဒီဟာအချင်းဖမ်းတာဆိုအဲ့လိုပဲအခုခုဆိုရှင်ကျွန်တော်ရှိရတယ်ဒီလိုနာမရှိတာဆိုရှင်မင်းတို့ရတယ်ဟုတ်တယ်လားနားရလားဘူးလား something ဒါနော် reference ကိုပါဆိုအဲ့လိုမျိုးတဲ့ကျွန်တော်ဒီ e-learning လောက်ထားရှိတယ်နော်ဆိုတော့ကျွန်တော် e-learning နဲ့ဒီ game ကိုဆိုတော့နောက်ဆုံးL ပေါ့နော် leadership ခုနပြောပြတယ် leadership ကခုနခုဆိုရှင်ကိုတည်ထားတဲ့ဥစ္စာဆိုကိုမှရှိတဲ့ resource ကိုရင် analyze လုပ်ကြည့်ဖို့ရည်ရှိတယ်ကိုမှဘာ resource တွေကိုအရင်ကြည့်ရတဲ့ခါလေး wow ဆိုပြီးတော့ချပြရတဲ့ကကြာအကုန်လုံးဒီမှာကမ္ဘာဖြစ်သွားလားတော့ဆိုတော့စူညာပြီးတော့အကုန်လုံးလူကြရက်ကြတဲ့အစင်းအောင်ဖြစ်လာတယ်ကျုပ်ဆိုချင်ဒီလို game ဆော့ရတဲ့ဘလောက်အသက်ကြီးတော့ဒီတဲ့တချို့ဆိုတိတ်ရတယ်ကျွန်တော်ကြည့်ရတယ်လေအာရှိလားလို့ပြောတယ်အာဘာမှမပြောတာရှိဘူးလေဟိုတော့နေပါလားတော့လိုက်ကြည့်တာအာရှိတယ်ဒီကအာရှိတယ်ကြည့်တာအာရှိတယ်တရားကိုလေးကြပါမိတယ်လူအမပြောမယ်အာရှိတယ်မရှိဘူးလေမရှိဘူးတော့လာဆိုတော့ဒီလားဒီလားရှာတော့လာဆိုချင်ဒီနေ့စလာမှာကဘာဒီနေ့ရှိတယ်သူစလာပြီးဆိုတော့လို့ဒီမှာဒီနေ့စလာကိုဆိုရဲဒီမှာ price ရရရှိတာ
လို့ကျွန်တော် process တိုင်းသူ summer program ကြောင့်ရှင်းကြမယ်ကျွန်တော်ဒီလိုမျိုး game လေးနေတော့တကယ်လို့ခုခါကျွန်တော်ပြောတာချင်သေးတယ်လည်းရှိပါတယ်ကျွန်တော်ရဲ့ NGO မှာလုပ်တာဒီ20ကျော်ကြာပြီဆိုတော့ဒီလိုမျိုး professional fees မှာကျွန်တော်လုပ်တဲ့အခါကြာရှိတယ်လိုအပ်တဲ့ဥစ္စာတွေကျွန်တော်ထောက်ပံ့ပေးတဲ့ဒီပါတယ်ကျွန်တော်IDRCမှာအကြောက်ပါတယ်ဆိုတော့အခုဒီ game ကနေစားလိုက်ကြရတယ်တခြားကိုအလုပ်ထဲမှာလည်းတခြား share နိုင်တဲ့ຢာဖြစ်နေတယ်လို့လည်းကျွန်တော်ပြောပါတယ်ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ် It's wonderful to be back here. I think it's impossible to speak after him. I understood not a single word, but I was laughing the whole time, so it must have been very entertaining. So my preference would actually be that I sit down and you just keep speaking. There are some familiar faces. I know I've met some of you earlier this year when I gave a talk here about decentralization in Indonesia and what it might or might not mean for Myanmar. We initially thought maybe we would do a short lecture tonight, but since it's already quite late, and I think all of you have had a long day and we've just had an important signing downstairs, I thought rather than that, maybe instead it would make sense to talk to you very briefly about the UBC-YUB collaboration. Who here has spoken to somebody who was part of our collaboration in the past? I know at least one person in the room has been part of it. Does anyone know anything about the collaboration? About our partnership? What we do? Okay, then I'll start really basic. We, UBC, myself, and a couple of my colleagues came to Yangon a few years ago, met with a number of different universities in the hopes of working together. We had a very good connection to Professor Chocho, and so we have been thinking since that time about different ways that we can share some of our strengths with some of your strengths and build a program that allows us to learn from each other. 2 years ago, in 2017, I think it was May we started, we had our first summer program together. And that was a 3-week-long program where we held class every day for about 3 hours. I taught one of the weeks. 2 of my colleagues from UBC taught the other weeks. The focus there was on sharing some of the way that we approach research methods and research skills at UBC with the EMPA students at that time who were writing their thesis. Our objective at that point was to help everybody who is working on a project with a new set of tools, or at very least a different perspective on how they might do their research. That summer program went very well, I think. We had another one last summer. Do you want to say a couple of things about it since you were part of it? We will hold a 3rd summer program in somewhere between May and July in 2019, meaning less than half a year from now we'll be beginning. I hope that we see as many of you in that program as possible. I know a lot of you spend a lot of time in classrooms and work, so it's difficult to ask you to spend an additional 45 hours with us. I promise you we'll do our best to make the experience worthwhile. One thing I also want to suggest, you seem to enjoy the activity of, I see lots of colorful paper, and lots of moving around the room. We do our best during the summer program to make the time we have together as interactive as possible. So there won't be a lot of me standing in front of you talking to you. What we hope to do instead is to share some thoughts and have all of you learn from each other. That means a lot of exercises, a lot of discussion, a lot of asking questions.
hopefully at the end of those 3 weeks, those of you who are working on research projects will have made good progress on those projects. And for those of you who are not working on research projects, will have some ideas about things that you might want to pursue. I'll also be back at that time, and the lecture that I was going to give tonight I'll do at some point then later on this year. That's basically everything. The other thing I do want to suggest to you too, it's interesting hopefully in part because we'll bring a number of PhD students from UBC who are working on research on the region to help with the class. So that means that you have then an opportunity, and we have an opportunity, to get to know not just the 2 other professors, but a range of graduate students who are also doing research as well. We found in the past that we have some very nice connections between students at Vancouver and students here in Yonge. So we're almost at 6:30. We're past 6:30. I hope that I see a lot of you in a few months, and I thank you for your attention, especially after that really, really interactive session with Patrick a couple of minutes ago. And that's all. Enjoy your evening as well. Thank you. So, ဆရာမပြောထားတဲ့ဒီလောက်ဒီနေ့ညနေစီစဉ်ကလောက်ပါပဲတဲ့ဆိုတော့နောက်ကြဆုံးကြရအောင်နော်ဟုတ်